Шӱм-чон изолык журналлан лу ий. Марий православий журналын икымше номерже владыка Иоаннын благословитлымыж почеш 2013-шо ий 14 мартыште лектын. Тылеч вара тудо кажне тылзын савыкталтеш. Тиде пагытыште ятыр номер лудшо деке миен шуын. 2002 ий историйыште посна лаштык семын палемдалтын. Тунам владыка Иоанн черке книга-влакым марий йылмышке кусараш темлен. Тунамак паша тӱҥалын. Комиссийын еҥышт марла молитвослов, эр, кас да кӱчык молитва, у сугынь да моло книгам марлаҥденыт. 31 ий наре жапыште 30 утла книга савыкталтын. Тыгак 2013-шо ий 14 март годсек «Шӱм-чон изолык» марий православный журнал савыкталтеш. Тӱҥ шонымашыже тиде газетын чынжымак калык деке юмын йӱлажым сайракын умылтарен намиен шукташ. Вет черке тиде пеш тугай мо, пеш келге, чылаже тушко миенжат огыт керт, чылаже умыленжат огыт керт священный писанийжымат. А юмын корныжым ме тиде газет гочын почын пуэн кертына. Вот жития святых ме, вот блаженный Матрон нерген возена, Николай Чудотворец нерген. Могай тудо чудым ыштен. И тиде чудыжо тошто веле лиеш мо, кӧ вот чот черкыш коштеш, илыш ончыкта, разбойник денат лийын кертеш. «Шӱм-чон изолык» марий православный журнал владыка Иоаннын благословитлымыж почеш лектеш. Тудын тӱҥ редакторжо Христос шочмо лӱмеш храмын настоятельже протоиерей Николай Чузаев. Ончыч «Шӱм-чон изолык» газет лийын гын, кызыт журнал семын печатлалтеш. Илыш гычын налме статьям печатлена. Кодын вот моло калыкланат ончыкташ пеш кугу польза лие. Оказывается, илыш деке чот чун пижаш кӱлеш. Не просто так. Икана ала-могай шӱртнена да все манна, больше она иленжат. Нет, илаш до конца илаш кӱлеш. И вот тиде пример-шамычет шуко еҥым тӧр корнышко луктыт. Мыняр ойгым чытеныт гынат, эшеат чыташ кумылаҥдат. Да и вообще илыш тиде пеш кугу пӧлек. Тиде илышым мый ик гана веле илен эртаренам мланде ӱмбалне. Тудым чот йӧсӧ гынат наҥгайман. Тидлан вара кугу награда лиеш пылпомыш кугыжаныште. Сандене тиде журнал значение пеш кугу ман шонена. Калык-шамыч, конечно, лудыт. Южо, оля, тиде газета манеш, шортын-шортын лудын манеш. «Шӱм-чон изолык» газета тӱрлӧ информацийлан поян. Тыште шукыж годым владыка службе гычын фотографии и информации, могай черкыште, могай районышто, могай пайремлан пӧлеклалтше служба эртен. Тылеч посна батюшка-влакын возымышто пайрем кечын, мутлан, святой Матрона авана нерген материалым лудаш лиеш газет номерыште. Тӱрлӧ тылзын, тӱрлӧ пайремлан пӧлеклалтше статьям лудаш лиеш. Журнал кугыеҥлан веле огыл, тыгак йоча-влаклан пайдале. Нунылан чиялташ, сӱретлаш посна лаштык уло. Тыгак почеламутлан верым келыштарыме. Газетым кажне приходыш колтат. Тудым кажне кумылан еҥ налын лудын кертеш. Арам огыл лудшо-влак йӧратыме журналыштым лу ий чон вургыж вучат.